C'est Vitaly qui va se prendre une nouvelle vidéo en compagnie de mon frère. Yo les potes, c'est Ryan. Donc on va jouer avec mon frère. Quand je parle... Non, pas de la porte. Du coup, quand je parle, je vais essayer de me rapprocher plus de mon téléphone, juste pour que vous m'entendez bien. Voilà. Vous remarquez que j'ai des bugs. Hein. Je sais pas pourquoi. T'es sérieux? T'es nul. Mais je voulais pas maintenant. Bah oui, bah fallait le Mais mettre. parce que je crois que je le fais. Fais gaffe. Frère, comment je peux? Bah ouais. Ok. Bah mais il a caché. Oui, mais on dirait sinon. Ouais, bah non, ça va, non, encore ça va. T'as mis la caché ou non? Non, mais quand je mets, je bug encore plus. Fais gaffe. On peut pas être dans un endroit tranquille. On peut même pas être dans un endroit tranquille. C'est chiant ça. Moi je suis bien tranquille sur mes 20 heures. Moi aussi, je suis tranquille. Vous savez quoi, à la fin de la vidéo, je m'ouvre toutes mes boîtes. Peut-être que j'aurai de la chance. Non, la une. Non, pas la troisième. Oui, c'est ma chaîne, c'est la chaîne. Et je suis dans un endroit où il y a trop de mecs ici. Je faisais les malins, Ramène-la part. Mais non, mais pas. Non, c'est pas grave, on est top 3, on est top 3. On essaie de esquive. C'est pas grave. Mais voilà, je peux comme ça faire la brole de. Bon, ok, vas-y, branle-ball. Mais si on perd, on a... C'est nul que j'ai pas mon compte. Ouais, bah là, je vous dis, c'est pas le vrai compte de mon frère. Hein. C'est juste qu'on n'est pas chez lui, on utilise ce compte. Sur mon compte, j'ai plus de photos que lui. Alors c'est plus petit. On n'a pas besoin de savoir. Bah si, t'as commencé déjà avant. On a quelqu'un avec nous, il utilise même pas. C'est aussi. Oui, j'ai pas fini. Ouais, mais c'est pas grave ça. Bon, bah on est dans la deux. Non, c'est chiant, c'est chiant. Je vais vous dire, quelque... On va dire que c'est pas coupé, mais... Voilà. Parce que... Bah, même. La technique.
Tout doucement. Si t'as un brawler, ça va prendre grave, tu vois. Toi, t'auras rien. T'auras une lâcherie, c'est tout. T'auras rien. C'est pas ça. Je te dis que t'auras rien. Oui. Je bug trop, vous avez vu. Je peux pas faire des vidéos comme ça. Donc voilà. Une petite vidéo courte quoi. Donc,